Allah akan neutamah-tamah nikmat tersebut. Andai kata sebaliknya, sungguh geutanyoe han tatem syukuri nikmat, la azabi lasyadid, azab nyang peudeh daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, Salah dan salam marilah geutanyoe alamatkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka neuba umat neuh dari alam jahiliyah. Nan teupeue mak jahiliyah? Jahe. Kupi na kupi jahe jih kan? Nyan, jahiliyah na tamah liah. Nyan bak geutamah liah nyan beurarti jahe brat that-that. Bak masa nyan umat Islam teurteukan that-that deungon na kaum jahiliyah. Kaum jahiliyah hana meungeunal agama. Ateueh rhueng donya, nyang paleng jahat, nyang paleng brok akai adalah kaum jahiliyah. Maka lé Allah Taala neupeutreun sidroe rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pat geupeutreun Nabi? Pat geupeulahé Nabi? Di Pat geupeutreun Nabi? Di Meukah. Pakon han geupeulahé i Aceh mantong mak? Pakon han geupeulahé inoe meulasah tutong mantong, jeuet cit? Han jeuet. Ya, karena bak watée nyan meulasah tutong, gohlom tutong meulasah. Nyan. Meu-ureuëng gohlom na keunoe. Nyan. Jadi, umat-umat awai ideh di Timur Tengah. Mulai dari Nabi Adam nyan sampoe troh bak Nabi Isa, rata-rata nabi lahé dan wafeuet di Timur Tengah. Na nyang di Irak, na nyang di Suriah, na nyang di Madinah, na nyang di Palestina. Le nabi-nabi nyang wafeuet dan nyang lahé di Palestina. Maka Palestina uroe nyoe kuat that Islam. Walaupun geutanyoe sangat tasayangkan, Israel hana pre-pre dibantai ureuëng Palestina. Hana peue hireuen teuh. Karena lam Al-Qur'an ka lheueh geupeugah, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara." Yahudi dan Nasrani hana pre-pre dimita cara dihilah daya, dipanco agama Islam, "hatta tattabi'a millatahum." Pajai piôh seuhingga geutanyoe ureuëng Islam tatamong agama awaknyan, tatamong agama Yahudi, tatamong agama Nasrani. Kemudian, salat dan salam kepada para al dan sahabat beliau. Begitu juga kepada ulama-ulama, baik ulama yang mutakaddimin maupun ulama yang mutaakhirin, ulama amsal fa amsal, ulama al-mu'tabar, banbandum beugeupeutroh rahmat dan sejahtera oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena hai mak meutuwah, ulama nyoe adalah al-ulama'u warisatul anbiya. Soe ba agama lheueh meuninggai Rasulullah, yaitu sahabat. Ilikot sahabat soe? Tabi'in. Ilikot tabi'in, tabi' tabi'in, dua goe. Barô meulingkeue keupada ulama mutakaddimin, meulingkeue lom ulama nyang mutaakhirin. Meulinggai ulama nyang mutaakhirin. Peureuteh soe ulama mutaakhirin? Ya, lagée imum nyang eumpat. Imum Syafi'i, Imum Hambali, Imum Hanafi. Meulinggai ureuëng nyan, barô treun lam uyueb ulama amsal fa amsal, leubeh di ateueh leubeh. Meulinggai ureuëng nyan lom, ulama al-mu'tabar. Soe uroe nyoe ulama al-mu'tabar? Di Aceh khususnya. Ulama tinggai padub droe teuk, padub droe teuk tinggai. Ban-ban barosa Aceh berduka, hai mak meutuwah. Nan teupeue duka Aceh baroesa? Nan teupeue baroesa di Aceh maté lampu ubé raya, nan teupeue? Meulinggai ulama besar, yaitu aneuk murit Abuya Muda Wali. Aneuk murit Abuya Muda Wali uroe nyoe tinggai lhée droe treuk. Nyang peurtama Tumin Blang Blah Déh. Neuturi hai mak meutuwah nyang com balée Tumin Blang Blah Déh. Meunyoe Tumin Blang Blah Noe neuturi. Lheueh nyan Abu Daud Zamzami. Óh lheueh nyan Abi Matang Keh, Abi Hanafiah di Matang Kuli, nan jak Samadiyah baroesa. Ya, mungkin di Aceh na perwakilan-perwakilan geujak keudeh u Matang Kuli, jak baca Samadiyah. Ya. Meulinggai Abi Matang Keh baroesa, tinggai dua droe treuk ulama tuha di Aceh. Tumin Blang Blah Déh ngon Abu Daud Zamzami. Oh tapeugah i ateueh nyan Abu Nazid ka awai geuwoe bak Allah. Murit Abu Nazid uroe nyoe nyang mantong na Abu Mudi, Abu Daud Lhok Libong, dan le ulama-ulama Aceh mantong murit Abon Aziz. Tapeugah hai murit Abon Aziz, Abu Panton ka geuwoe bak Allah. Nyoe nyang peureulée keu geutanyoe, soe gantoe singoh di Aceh ka meulinggai ulama-ulama keuramat, ulama-ulama malem. Ithée nan Aceh hai mak meutuwah, kon kareuna kaya geutanyoe, kon kareuna lagak that nanggroe, nanggroe Aceh kon. Meunyoe tabandingkan ngon blah déh, blah déh laôt peue gampông? Malaysia. Nyoe dapu awaknyan di Aceh. Di Malaysia, geudong jiigaro langét, geudong peuncakar langét. Di Aceh na, nyan na sibak bak u panyang agai. Jeuet taék ngon hadah hana li pih, taék ngon renyun geh. Nyan. Aceh terkenal dengan agama. Pat phon trok agama. Troh phon trok agama keunoe u Aceh. Asia. Asia, seluruh Asia. Indonesia, ubé raya nanggroe Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke keudeh. Neuteupat Merauke. Lewat Cot Sirène na Merauke keunan. Neuteupat Merauke. Luwah that-that Indonesia. Phon trok agama keunoe u Aceh. Tapi uroe nyoe na mantong lagée jameun di Aceh. Di Malaysia ureuëng Aceh dihormat, cukup gét dihormat. Meunyoe roh tajak u Malaysia dikira teungku laju, teungku Aceh, walaupun i gampông bukon eungkot. Ya, trok keudeh tulak kui dai mum. Ha, meuramah teuh. Ya, karena geutanyoe Aceh mulia-mulia keturunan. Maka wajar dan pantas nyoe lagée nyoe kheueh contoh. Beuna cucoe-cucoe ulama Aceh nyang peutheun agama di Aceh. Nyoe kheueh tapeureulée tapeugét-peugét teumpat peundidikan, tapeugét dakwah-dakwah lagée bak malam nyang beubahgia nyoe. Kemudian, kata-kata penghormatan. Yang pertama sekali kepada gurée geutanyoe bersama, Abi, nyan Abi gurée lôn, nyan gurée lôn nyang cukup malem di Mudi. Uroe nyoe deungon segala hormat, lôn cukup merasa bangga dan senang ka geuyue jak keunoe ideh padub boh kabupaten lôn lingkeue dari Panton Labu troh keunoe bak droeneuh malam nyoe. Troh keunoe neubi khauri lom. Khauri cukup mangat-mangat, sie leumo. Boh iték jeuruek hana geuplah lom. Man, hai meunyoe geuplah meunoe mandreuk. Meunyoe geuplah, awai that meulabô, keh. Ya, hana geuplah, saboh-saboh. Ya, alah hana taun, teugleng mata teuh. Ya. Tapi nyang peureulée peugah bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn cukup bangga dan senang. Ka troh keunoe u gampông, peue tutong meulasah, peue meulasah tutong lé. Nyang ka mumang kon. Jadi teutelepon lé Abi, peue gampông Abi, meulasah tutong. Teuingat lom peue na payah ba moto peumadam. Ya. Rupa jih nan jameun hana tabalek-balek nyan. Nan jameun hana tabalek-balek. Lagée baroesa teumasok na geutelepon dari Banda Aceh. Gampông Lam Kubu gampông. Teungku, peue Teungku na watée dakwah bak gampông kamoe, pat gampông di Lam Kubu. Lôn pike, oh ma, ngeuri that Lam Kubu, tadakwah kiban tadakwah Lam Kubu nyang ka-ka inoe ateueh rhueng donya tadakwah sabe. Nyoe ka Lam Kubu tadakwah. Nyan. Tapi alhamdulillah, bak malam yang berbahagia nyoe, deungon keuadaan cukup paih, nggih. Lôn pikir, lôn kira bak malam nyoe kan lôn beudôh banta labu nyoe sang ka meuramam lé. Ujeuen malam nyoe. Geupeugah lé panitia, "Teungku, beuklam paih raya ujeuen." Sangkira neujak beuklam ka hana jadeh, Teungku. Ya, ma malam nyoe hom, Teungku, kujak aju hom lé kiban keuadaan, dan doa-doa beupaih keuadaan. Ya, nyoe inoe siat lé paih kadang, kadang siat treuk ipirak itôh ujeuen. Nyoe janji lé. Meunyoe soal kita ditanya orang, siat treuk teukeudi itôh ujeuen. Apakah ureuëng droeneuh woe? Jawab bahwa kamoe Teungku meuwoe meu ujeuen. Peumak dong ma ujeuen, geulanteue lom. Nah. Nyoe peue cit tapeugah tenda. Neuduek u tenda. Teukeudi tireh bacut neuhah babah neujieb ju. Peue meusalah teuma. Ya, meunan. Ata jih payah tapeugah ilée. Mi dan ayah yang berbahagia. Bak malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan, lôn peugah haba kon kop bak meulasah, kareuna nyoe kop bak dayah. Jadi payah taceukeut-ceukeut bacut teuntang peundidikan aneuëk-aneuëk geutanyoe. Ya, nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe generasi-generasi dua droe treuk nyoe awak nyoe keuh nyang peukong agama. Ya, seumangat-seumangat keu awak nyoe. Kiban cara tadidik aneuëk nyang beutôi hai mak meutuwah. Sabab meunoe ureuëng dum aneuëk geuh meusaboh tan jeuet keubuet. Nyang jeuet keubuet saboh. Watée lewat geukheun bak jamé, trok jamé u rumoh, "Hai Teungku, nyoe aneuëk na seulusén di rumoh 12 hai. Nyang na jeuet keubuet cit sidroe tok. Nyan nyang beutôi jeuet keu ureuëng, nyang laén lheueh peue jeuet lheueh jeuet keu bui hom." Man. Hék that bak tadidik aneuëk beujeuet keu ureuëng. Maka uroe nyoe aneuëk neuba lam dayah. Lam dayah neuba. Meunyoe neukeubah i rumoh ulée jih nyan boh iték kom ngon boh iték keumarom ulée i rumoh. Hana jalan pikeran jih. Neuba keunoe bak dayah. Trok bak dayah inoe diapai daraba, daraba, darabu, daraba, daraba, darabu. Nyan keudroe iapai. Nyan. Nyan ngon daraba, daraba, daraba. Malém singoh. Nyan. Keunoe bak dayah neuba. Sabab pakon? Uroe nyoe rusak generasi hai mak meutuwah aci neukalon that. Rusak generasi uroe nyoe i luwa, peurtama teupeungaroh deungon narkoba lé phon. Neuteupeue mak narkoba? Neuteupeue arti narkoba? Narkoba, narik kolor bapak. Isu luweue yah, yo, api narkoba, isu luweue yah nyan. Nyan. Keunong lem. Nyang retak-retak ubé noe, meunyoe gampông lôn. Oh, hana gampông lôn, gampông gob lom. Ha, kan? Ha, gampông gob lom, ka keunong lem. Biasa hai ayah meutuwah, lem nyan tatempé bak tangen tatempé. Bak mato tatempé. Ka jak pajoh lem lé aneuk miet. Kan bit bangai, ipasoe lam keureutah dihirup-hirup lem nyan. Nyan hai teusoe nan droe. Teukeudi tatanyong nyoe padub mo, sa jaweueb. Padahai limong. Nyan, rusak. Ulée, saraf, urat, putôh banmandum. Nyan, nyan level paleng bawah hai mak. Ka keunong lem. Taék bacut treuk, taék naik kelas lah. Ka keunong phon ganja. Biasa ganja geubôh bak yub ban moto keunan tret-tret-tret na. Nyoe ka ikab lé aneuk geutanyoe ganja. Ha, tai likot ban moto nyan ikab. Ha. Taék i ateueh lom ka keunong sabai ya. Itanyoe hai mak meutuwah, sabai i rumoh tapéh asam ka. Tapéh asam, tacok capli ngon boh limeng mangat dia tapajoh sabai ya ka. Ha, di aneuk geutanyoe pajoh cit sabai ya. Ha, di aneuk geutanyoe ipajoh sabai kon sabai nyan. Ha, ubé ôk gata nyan. Yum mih 200 ribèe. Na nyang boh 100, na nyang boh 200, na nyang boh 1 juta. Ha, meunurot pangkai. Ha, nyang gasien-gasien bacut nyan 100 ribèe. Sigoe hirup bagai. Ha, nyan lheueh hirup nyan, meuuroe-uroe. Ha, putôh urat saraf. Maka nyang peureulèe peugah bak malam nyang berbahagia nyoe, aneuk geutanyoe nyoe lagèe nyoe ka na dayah, keunoe na intat. Bèk sagai neupeuduek i rumoh. Karena meunyoe neupeuduek i rumoh han carông aneuk geutanyoe. Aci neueu siat hai mak meutuwah mok rumoh sakét jiwa. Rumoh sakét jiwa nyang pungo-pungo hôi beusapat. Keudeh rumoh sakét jiwa, ke? Troh rumoh sakét jiwa, nyan meusapat min ngon min plus iteubiet. Ha? Pungo-pungo puléh jeuet. Nyan. Cara tanda ureueng ka puléh pungo, nyan perawat ideh Banda Aceh, meunoe ceurita, pernah ceurita bak lôn, pernah lôn jak Banda Aceh. Hai Teungku, na teu'oh cara puléh awak nyoe inoe rumoh sakét jiwa? Nyan batan, batan eu kon le, kamoe yue pinah aju. Ha, pinah keudeh, pinah keudeh, pinah keudeh. Keudeh, keudeh, keudeh pinah aju. Nyan. Jadi, meunyoe ureueng ka puléh, idong iteupang keuieng. Iteupang keuieng. Hai. Bèk ka aboh tulông, bèk ka paneumik lông beuh. Ha, nyan perawat ipok-pok jaroe mandum, tanda ka puléh. Ya, tanda ka puléh, berarti normal lagèe geutanyoe beungèh teuh. Meunyoe ka ipaneumik. Tapi meuhana puléh, ha, nyan yue sukat ié ngon raga. Sukat nyan, sukat ié ngon raga. Ha, nyan tanda ureueng pungo. Mi dan ayah yang berbahagia. Cara tadidik aneuk adalah lheueh taba keunoe bak dayah, beuna tajak kalon, beuna neujak kontrol. Bèk ka lheueh neupeuleueh dayah ka lheueh neuh. Peue na troh dayah, peue hana hom. Nyan, meunyoe beutôi-beutôi troh keunoe dayah. Bèk lalè inoe bak keudè. Peue nan nih? Wifi nan, peue nan biasa nyan. Nyan ngon wifi nyan nan abéh reuloh ureueng. Bak-bak keudè nyang meureunu iduek aneuk miet. Meureunu iduek. Lagèe ibu gurée meulasah meucocok ayat tadi. Ya, nyan bak jaroe nyan, nyan picet-picet bak jaroe. Picet-picet. Na nyang model cilet-cilet. Barokon taeu buet-buet glé nyang cilet-cilet. Nyoe ka na lam toko buet cilet-cilet, na cilet-cilet. Nyan jaroe ka tincu jaroe. Ha. Nyan bubu cok uroe hai mak meutuwah hana ithèe nyan. Bubu cok uroe hana pajoh. Inan bak keudè nyang bubu cok uroe hana pajoh. Ibang leuho hana piôh. Nyan ban rusak deungon wifi uroe nyoe. Ha, memang ureueng laén hana peugah, lôn peugah ata nyan. Pakon sayang that lôn na. Ubé-ubé nan, meunyoe keunong lagèe nyan rusak, nyan hana ipike lé keu peulajaran agama. Hana ipike lé meuhafai ata sikula hana lé. Hana ipike lé peulajaran-peulajaran beuet. Maka geutanyoe ureueng chik nyoe tanggong jawab moral. Geutanyoe ureueng inong hai mak meutuwah, geubi lé Allah Taala saboh keuleubihan gaséh sayang bak geutanyoe ureueng inong. Meunyoe mendidik aneuk bak geutanyoe ureueng inong, meunyoe mita raseuki bak ureueng agam. Ék neupatéh? Ék neupatéh peue hana? Ya, meunyoe mendidik aneuk bak ureueng inong, meunyoe mita raseuki bak ureueng agam, ya. Aci neusimak. Ban lahé phon hai mak meutuwah, bak jaroe geutanyoe phon lé. Ngon sapai nyang leumbut geutanyoe meukumat tangoe kudok aneuk miet. Nyan aneuk miet dipandang ateueh geutanyoe deungon kasih sayang. Meunyoe kamoe ayah, meunyoe aneuk miet ban lahé, han meutu'oh cok. Lôn seundiri seuréng lôn peutreun aneuk miet, Watèe tapeutrön aneuk miet, geukheun lé ureueng inong lé ureueng tuha, "Hai Teungku, neumat bak ulèe bah sampoe meujungkak u likot nyan." Lôn kira aneuk manyak lagèe aneuk manyak biasa, watèe tamat jeuet tapeudong laju, han. Meunyoe aneuk miet, payah tateupeue bak ulèe rot likot lom, barô tapeugilhô bak abèe. Nyan, inoe na, inoe watèe peutrön aneuk miet, ya hei gurèe-gurèe, hei teungku-teungku peugilhô bak abèe. Na, alhamdulillah kan. Bèk na hei awak piep sabai ya, bak awak nyan jipeutrön. Meunyoe nyan jipeutrön, phon kon laju wan. Nyan, gohlom meurayeuk ka mabök laju wan. Nyan. Itanyoe Aceh, saboh lahé aneuk ka taeu gurèe, ka taeu teungku-teungku neulangkah u rumoh siat, neupeutrön sinyak lôn. Hai peue baroesa haba nagoe, oh, meunoe teungku, rapat ibacut. Ha, itakée ngon tinggai keu nanggroe leupie deh. Ha, rapat bacut. Hana masalah. Rasulullah geuyue beuleu aneuk geutanyoe. Ah, beuleu meunyoe hana saboh klub nyang beulah, bèk piôh-piôh ilèe, ya. Bèk teutipu deungon budaya kafé. Budaya kafé contoh lagèe Cina. Ah, Cina diciptakan KB nyan untuk bèk le ureueng Islam. Neu aneuk Cina cukôp jai-jai aneuk Cina. Ah, uroe nyoe neu nanggroe Cina kiban ka. Kiban nanggroe Cina uroe nyoe. Peue keunong nanggroe Cina uroe nyoe, mak? Virus lam Iqra. Neulôb Iqra aju bak nun. Bak nun meutuléh nan. Ah, aneuk tanyoe keuneuk baca, nyak muphom nyak. Na beuet Iqra kan? Aci buka bak nun Iqra meutuléh nan. Corona. Virus corona. Khalaqa ibaca lé aneuk tanyoe. Arti khalaqa terjadi. Uyueb nyan lom zamana, pada zaman. Ukeue nyan lom kazaba, zaman nyang dusta. Nyoe uroe nyoe zaman peue nyoe? Zaman sulet nyoe. Mulai dari gampông sulet, kabupaten sulet, provinsi cit leubeh-leubeh sulet lom. Meutiga-tiga seumeungut. Nyan péng nyang ka na peureuseh lagèe péng Iblih jok keu syaitan jih. Meunyoe dari peumeurintahan lagèe nyan jih, meutiga-tiga seumeungut. Han, nyang penting bèk idrop mantong. Han, uroe nyoe zaman sulet. Tatamong polisi sulet, tatamong teuntra sulet. Toh sulet. Rasyi wal murtasyi finnar. Sogok menyogok adalah dalam neraka. Han tajok teungku han lewat. Tapeusikula bak dokto, nyan pih bèk tasogok cit. Han tasogok teungku han lewat. Tatéh peugawée pih inoe, nyawa nyoe inoe ka murni inoe ka. Nyoe uroe nyoe ka meu'en komputer inoe, nyang tinggi-tinggi han lewat laju. Ha, ka meu'en komputer, langsong lewat hana lewat deuh taeu nan. Meunyoe awai soe nyang le péng, soe nyang na syara. Tanyoe keu bupati apa teuh, abua teuh, abu chik teuh. Ha, ka aneuk keumuen, ha, keubah nomor saboh titipan. Zaman sulet. Uroe nyoe zaman sulet. Hana peue hireuen teuh lagèe kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan troh saboh masa zaman sulet. Bak watèe nyan geupeutreun bala lé Allah Taala lhèe peukara. Peue peunyeubab geupeutreun bala lhèe peukara? Peurtama, sayati zamanun ala ummati yafirru anil ulama'i wal fuqaha'i. Akhé donya, akhé masa, umat lôn singoh geupeugah lé Rasulullah, han ditueng lé ulama, han dipatéh lé ulama, han ditém patéh lé naseuhat-naseuhat ulama. Maka neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fayabtaliyahum bisalasatin baliyatin." Maka bak watèe nyan geupeutreun bala lé Allah Taala deungon lhèe boh peukara. Awwaluha yarfa'ul barakata min kasbihim. Nyang peurtama geupeutreun bala lé Allah Taala, geucabot beureukat reuzeuki. Nyan éh nan lé. Ci neupeurati uroe nyoe, geutanyoe na hék tamita péng. Hék that tamita péng. Aneuk geutanyoe hana jipike. Hana jiteupeue tanyoe hék tamita péng, ya. Aneuk jiwoe rumoh hai mak. Tapéng 100 ribèe. Ikira 100 ribèe péng nyan lagèe takeutik bak ATM, tam takeutik, pram iteubiet laju. Hana tateupeue meunyoe kamoe agam bak meugulam aneuëk padé keunan lam blang. Hék tagulam, éh noe, éh keudè lôn putu tagulam, troh keudeh ijok péng 3 ribèe teungoh. Alamat tapoh ureuëng-ureuëng po. Nyan bak icah teuh. Hék that bak tagulam aneuëk padé, tapok aneuëk padé nyan. Nyoe ka mulai keumeukoh. Berarti nyoe peureté lé keumeukoh meuhi, meuhi, meuhi. Ureuëng lé keumeukoh teuseuhèe, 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 teuseuhèe teukhém. Meunyoe teungoh treun boh baja, nyan tapeukhém han khém lé. Ya? Meunyoe teungoh boh baja lam blang meurumpok ngon geuwoe, pane neuwoe apa? Peue tanyong-tanyong bèk ka tanyong-tanyong ngeri. Meunyoe bang keumeukoh lagèe nyoe, pane neuwoe? Ha. Ban itamong mato mantong sayoe. Nah, tinggai kuacok umpang agai, ke? Ha, cit ka meunan jih. Berakit-rakit ke hulu, bersenang-senang kemudian. Nah, alhamdulillah. Ya, padé geutanyoe hana iba geunteng lé tikoh. Ya, di daerah Tiro, nyan tikoh, tikoh milenium. Meunyoe tapeuduek mie saboh lam blang ideh Tiro, iék ateueh rhueng tikoh, sampoe mie ikheun bèk kamayang hai. Ya, nyan ban di Tiro, cit na eu Tiro, kali nyoe gagal panen. Di Leumpeutu alhamdulillah ka mulai koh. Daerah timu keudeh mantong putik ideh. Bèk salah daerah Along nyan, Pantai Raja na dah. Pantai Raja nyan pih barô ban-ban ijo nyan. Ya, di Pantai Labu jih, ideh karab cit. Ya. Ka hai mak meutuah. Hék that-that geutanyoe bak tamita raseuki, raseuki han beureukat. Peue makna beureukat? Ziyadatul khair. Peue makna beureukat? Rajaul khairi ma'alan. Harap-harap kebaikan untuk masa akan datang. Itu berkat namanya. Nyan, hék that bak tamita beureukat. Geutanyoe hai mak watèe aneuk manyak, watèe ubit ka na tabalek até. Keupeue neubalek até ngon manok nyan? Pakon neubalek até mantong neudrop kaméng-kaméng saboh ngon kaméng neubalek, kon can lom mewah lom. Ngon manok neubalek keuh? Ngon pha manok lom keuh? Ngon até manok lom. Peubalek até. Nyan, peucicab aneuk miet. Nyan tacok tafaul kheun. Sebagaimana nyoe manok nyoe ban beungoh. Ban beungoh jih jeumot that mita raseuki manok. Ban keuuek suboh manok ka mita raseuki. Sabab geupeugah lam kitab, manok hana dikeuuek ilèe, meunyoe hana dikeuuek manok di langèt. Na manok di langèt saboh hana itoe-toe ék keunoe donya pih manok nyan. Ha, ubé raya manok nyan, raya bak donya nyoe. Dikeuuek cit jih, teuma siban cara dikeuuek meunoe ikeuuek. Ya ghafilun. Teupeue arti? Wahai orang yang lalai-lalai. Ihôi geutanyoe, wahai orang yang lalai. Óh lheueh nyan barô inoe lôn putui meulasah tutong na manok siam saboh. Nyan manok siam nyan, ubé na manok nyang meulasah tutong nyang mita peudong jih, meunyoe iglueng lé jih, nyan payah ba bak puskesmas. Ya, raja manok di meulasah tutong. Ya. Iseuôt lé manok nyan, barô iseuôt jih, jih phon seuôt. Dan han sah iseuôt lé awak laén. Nyoe iseuôt lé awak laén, nyan keunong trom jih. Nyan ban undang-undang manok. Peue teuma ikheun lé manok nyan? Oh, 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 oh. Ai, keu'uek. Nyan barô na geurupoh-geurupoh laén. Oh, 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 oh. Ban bandum, uh, uh, bandum. Ka lheueh na soe pimpin lé komandan. Manok mantong na komandan, na panglima. Ha, meunan kheueh udeb binatang mantong na panglima. Apalagi udeb manusia. Udeb manusia na panglima cit. Toh panglima geutanyoe? Toh komandan geutanyoe? Toh panutan geutanyoe? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bak Nabi keulebihan hana nabi-nabi nyang laén. Nyoe alhamdulillah hai mak meutuwah, geutanyoe roh jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe roh jeuet keu umat laén, nyoe singoh meuseue lagée nyoe meusapat. Ramé teuh meusapat lagée nyoe, keh. Watée meusapat, banmandum jak seutôt Nabi droe. Meuseue nyoe geutanyoe teukeudi jeuet keu umat Nabi Adam, ataupun jeuet keu umat Nabi Isa, ataupun jeuet keu umat Nabi Musa. Tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, neubi syeufaat keu kamoe." Bak watée nyan geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya ummati, wahai umat lôn, fi hadzal yaum, bak uroe nyoe, nafsi, nafsi, hai umat lôn, uroe nyoe dri keu dri, maséng-maséng keudroe, masoe-masoe keudren." Nyan. Tatanyong lé geutanyoe, "Man kiban cit kamoe naseb kamoe?" Jak keudeh bak Saidul Ayyam, Pangulée Alam. Soe nan gobnyan? Muhammad. Maka geutanyoe alhamdulillah jeuet keu umat Muhammad. Beuka. Nyoe hai mak meutuwah hai cumalée. Teukeudi ureuëng droeneuh kan geupeumeulinggai lé Allah Taala, geupeuudeb keulai keu umat Nabi Musa mantong. Entem. Entem. Ai neujaweueb beutôi, entem. Han. Mangat that jeuet keu umat Nabi Muhammad, ya. Na cinta neuh keu Nabi? Na cinta geutanyoe keu Nabi Muhammad? Meunyoe cinta kepada Nabi, ubena amar ma'ruf nahi mungkar, beutatem patéh dan beutatem peujiôh. Nyan, bék panyang that lé tapeugah. Kembali kepada bunoe. Wasaniha. Yang kedua, wa yusallitu bisultanin wa azimin. Akhé masa geupeutreun bala lé Allah Taala. Yang kedua, wa yusallitu, geupeutreun bala lé Allah Taala bisultanin wa azimin. Peumimpin-peumimpin nyang sulet, peumimpin-peumimpin nyang keujam, peumimpin-peumimpin nyang hana adil. Ka teujadi uroe nyoe gohlom. Peumimpin-peumimpin nyang adil lagée tamita boh ara anyôt. Pat na soe ci peutunyok siat hai Teungku. Beureh that nyoe nanggroe geutanyoe, gubunur adé that, ya teujeuet kheun. Bupati adé that, ya teujeuet kheun. Tapeutreun lom camat adé that, ya teujeuet kheun. Tapeutreun lom keuchik adé that, ya teujeuet kheun. Han sé uroe nyoe. Uroe nyoe maséng-maséng keureuléng keu kanot bu uroe. Meuseu lôn jeuet keu peumimpin, meuseu lôn jeuet keu gubunur, nyang kupiléh ilée nyoe cara droe kupiléh. Nyoe peukon, teutab piléh banmandum cara droe ilée. Ha, watée na barang kapeue keu cara droe ilée, keu cara droe, keu cara droe. Ka meunan cit akhé jameun. Akhé jameun keuneuk kiamat, meubalek keuadaan nanggroe. Meunyoe taneuk mita peumimpin nyang adé, contoh lagée Saidina Umar. Nyan Saidina Umar hai mak meutuwah, tieb-tieb malam geujak saweue rumoh ureuëng gasien. Sehingga troh bak seumoh ureuëng gasien. Inoe Meunasah Tutong na rumoh ureuëng gasien hai mak meutuwah? Le. Payah tameungaku rumoh ureuëng gasien nyang ibi bantuan. Ya? Nyan. Saidina Umar geujak rata rumoh. Troh bak rumoh ureuëng gasien, geudeungoe su apui. Geukeureuléng kareuna jameun na peuleupah kurma deuh geu-eu kanot, hu apui kanot nyan. Lam rumoh aneuëk geuh na limong droe. Ka deuk ai. Nyan diklik meucok-cok ayat hai mak inan. Ya, meutiga-tiga klik. Ya, sehingga geutôp-tôp pintoe lé Saidina Umar. "Assalamualaikum." Geujaweueb lé sidroe ureuëng inong nyan, "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn nyoe ureuëng lewat siat." "Hai mak meutuwah, aneuëk limong boh iklik pakon hana peuseungab?" "Hai meunoe hai ureuëng lewat siat, aneuëk lôn ka 3 minggu hana makanan, ka deuk nyan." "Mak meunyoe deuk nyan pat bak dapu na hu apui ka?" "Hai ureuëng lewat, nyan hu apui nyan, nyan aneuëk batée lôn ruboh nyan. Lôn peungeuet ih." "Hai nyak meutuwah, taéh laju siat treuk ka masak." Iklik aneuëk keudua, "Hai nyak meutuwah, karab masak, éh laju." Pét ié beuteungeut, pét, pét. Ha, lam teungeut-teungeut nyan ka teunang siat. Beugitu jaga diklik lom. Ha, maka geukheun lé sidroe ureuëng inong nyan, "Wahai ureuëng lewat, Nyoe nanggroe nyoe nyang jeuet keu khalifah Saidina Umar. Neupeutroh siat amanah bak geuhnyan. Keu Saidina Umar nyan kan, bék lagée nyan jeuet peumimpin. Kamoe-kamoe ureuëng gasien lagée nyoe sapeue tameureumpok oh. Meuminggu-minggu ka hana meupajoh bu, hana soe meujak kalon pih. Saidina Umar geudong geuh, "Oh, that gawat, that gawat. Rupa jih na nyang putôh lom." Hana geujaweueb lé lôn Saidina Umar, teupaih geuh. "Wahai ureuëng inong, beurayeuk saba, neupreh siat ilée, lôn jak meureumpok ngon Saidina Umar." Geuriwang ju keudeh bak Baitul Mal, gudang harta bak watée nyan. Ha, na ureuëng jaga gudang harta, soe nan gobnyan? Aslam nan gobnyan. Sehingga geuhôi Aslam, "Buka gudang harta siat, lôn cok gandom saboh guni." Geucok Saidina Umar, lé Saidina Umar, tiga that Saidina Umar, bam geupeuduek ateueh bahô. Meugulam treuk, geuseutôb lé Aslam. "Ya Amirul Mukminin, malée that-that lôn meunyoe droeneuh nyak gulam keu droeneuh. Bah lôn gulam mantong." Geukheun lé Saidina Umar, "Jeuet gata gulam. Ék tatanggong desya lôn. Desya lôn, meunyoe meulinggai malam nyoe, malam nyoe lôn ék tatanggong." Meublek-blek Aslam nyan mata geuh. "Meunyoe meunan neupeugah Amirul Mukminin, kupike lôn meunyoe tanggong desya droe. Meudesya droe mantong han kupike nyoe." Nyan. Maka geubeuet laju gandom saboh guni geuba bak rumoh ureuëng gasien bunoe, oke? Ha, meusti meulasa tutong inoe pat rumoh nyang kira-kira ka meutampai ngon ubat jamok, Musply jameun, ke? Óh lheueh nyan rot sagoe jih ngon situek. Óh lheueh nyan ka meutumpang-tumpang ngon peulipeuek meuria. Óh lheueh nyan cét. Ha, cét, ha, meunyoe tacét tumboh u luwa jih. Hai peulipeuek meuria teugleng-gleng, ke? Ha, geuba lé Saidina Umar keunan. Troh keunan geureubuam geutiek saboh gandom. Blek-blek mata geuh ureuëng inong nyan. Hantom mingkaka ku ubinoe guni gandom ban-bandum. Geutanyong, "Hai ureuëng lewat, keusoe? Keudroe aneuk? Beuseb neupajoh bék sampoe deuk aneuk neuh." "Man dari soe?" "Nyang keuh nyoe dari Saidina Umar." Teuma geupeugah lé Saidina Umar, "Gohlom troh jatah droeneuh beunan saba. I gobnyan tieb-tieb malam hana geuéh geurawon rumoh-rumoh ureuëng gasien, keubeutulan nyoe troh bak giliran droeneuh." Nyan. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Meunyoe meunan kan, nyang paih cit droeneuh jeuet keu khalifah hai." Ha, neupeugah bak Saidina Umar, "Yue trok keudeh neuék droeneuh." Nyan. Dudoe geujaweueb, "Boh bék ka bék lé, nyoe droen soe nyang beutôi lé? Lôn nyoe khalifah Saidina Umar." Blek-blek mata, pum pingsan ureuëng inong nyan. Kayée geuh kan? Ha, nyang peureulée peugah, peumimpin nyang adé uroe nyoe lagée tamita ak-ak nyang putéh. Na mak ak-ak nyang putéh? Meu ak-ak nyang itam payah na kah? Ha, kah. Nyang keulhée. Nyang keulhée, yakhruju minad dunya bighairi iman. Geupeutreun bala lé Allah Taala, han teusuet nyawöng geutanyoe, meunyoe hana karam iman. Sama deungon geutanyoe hana tem patéh lé haba ulama, meulinggai geutanyoe meulinggai dalam keuadaan kufur, na'udzubillahi min dzalik. Meulinggai geutanyoe dalam keuadaan kufur iman. Meulinggai geutanyoe dalam keuadaan lheueh keu Iblih. Lôn ceurita bacut. Watée sakratul maut geutanyoe, nyan troh Iblih hai mak meutuwah. Hana troh lakoe geutanyoe makanan. Iblih troh. Peue teuma iba Iblih? Iba ciriek iba. Nyan geutanyoe di saat nyan min ju'in wal atsyin. Geutanyoe bak watée nyan dalam keuadaan deuk that-that. Dalam keuadaan grah that-that. Dumna deuk, dumna grah. Ukoran grah nyan ié laôt abéh tajieb sang-sang. Ié krueng nyan abéh tajieb, apalagi na lam rumoh guci-guci nyan abéh saboh guci nyan tatugeng sang-sang labah teuh. Han patéh singoh neurasa watée maté neuh. Nyan. Nyoe bukon, sangkira na ureuëng nyang ka maté geubeudôh sidroe jeuet dateng. Kon nyan meunan hana pat tapeuoh kah? Sangkira na ureuëng ka lheueh meuninggai sigoe geubeudôh kan? Geuceurita, "Geutap parah azeub geubuwok kah ka wéh-wéh tiju inoe." Ha, droe ka lheueh kurasa ideh. Karena hana meunan, hana tatu'oh. Óh lheueh nyan min ju'en wa atsen, deuk pih leupah parah deuk. Sakratul maut nyan cukôp peudeh that-that nyan. Ukoran deuk bu Meuseu na manyang ubé Gunong Seulawah bu. Bu ubé na ban saboh Aceh nyan peuduek bu ngon dang ba yue tumpôk ubé Gunong Seulawah. Nyan geutanyoe teungoh maté nyan peurasaan nyan abéh tapajoh bu nyang ubé Gunong Seulawah. Kon mayang-mayangan. Nyan di saat nyan brat that deuk, brat that grah. Ha, troh Iblih. Watée troh Iblih, iba ciriek. Ikheun bak geutanyoe, "Hai, na reuncana jieb ié ka that grah kah?" "Na," tasoe geutanyoe. "Tapi na syarat. Ka meungaku Tuhan dua. Dan ka meungaku Muhammad nyan sulet nyan." Ya, maka bék ka meungaku, ka kheun eu mantong. Lôn peugah ka kheun eu mantong. Ya, diulang di Iblih, "Muhammad ka nyoe sulet," maka ureuëng sakratul maut geuseuôt. Hana lé nyan. Nyan. Maka nyan tantangan geutanyoe. Tantangan geutanyoe adalah nyang jaweueb bak watée nyan adalah iman. Uroe nyoe na taibadat, na tajok aneuëk bak peundidikan, glah ngon Allah Taala. Ha, seubab nyoe tanggong jaweueb rayeuk nyoe. Aneuëk manyak ubé noe hék that bak tadidik, mak meutuwah. Bak tameungandong mantong cukôp hék. Nyan, dikheun lé ureuëng meunoe dikheun. Leupah seungsara masa malam kandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô keuneuk nyata, buleuen nyang keupeuet le that soe tanyong, buleuen keulimong le that peuhawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh le peuthat hawa. Hék that bak tameungandong aneuëk. Nyoe aneuëk watée ka rayeuk, ituri geutanyoe. Nyoe lagée nyoe aneuëk, meunyoe na neujok keunoe, alhamdulillah. Dum ureuëng chik, ureuëng chik uroe nyoe hai mak meutuwah, meunyeusal keu nyan. Watée geupeugah watée ka rayeuk hana ka seumayang, hai teuma patéh lé nyan. Meunyoe kon lagée nyoe roh taba bak dayah, tapi meunyoe roh malam nyoe na neuba bak dayah, singoh meunyoe batat dih, jeuet neuteugor. Siban neuteugor, "Hai aneuëk, bék rugoe kuajok bak dayah beuh. Seumayang bék tinggai-tinggai beuh." Mam nyang teukeudi-keudi bak mak ron na cit tinggai-tinggai goe. An. Nyan payah tasurah. Mak jeuet tinggai-tinggai seumayang. Mak na tarek bendera. Na surah tinggai seumayang. Karena na ibu muphom. Nyan. Meunyoe aneuëk hana muphom, pane droe geuh meuseumayang dan 15 uroe seumayang, 15 uroe hana. Geuyue geutanyoe lom na datang seumayang, 15 uroe seumayang, 15 uroe hana. Hana muphom aneuëk miet. Tapi lantaran neujok bak dayah muphom. Nyan. Maka hék that bak tadidik aneuëk. Nyan. Yoh ubit tangieng soe ba, óh rayeuk tangieng soe bi. Sampoe troh kawen han mungken gob